psa, di tyari wi kon dya. Sidon arki luku fa wiki psa. Lespeki, prisiri, blesi, odi. Om Shanti, Salam Alaikum, Hallelujah, Shalom. A dei doro, a ten kisi, a yuru naki na STVS, yu nationale televisiestation. Rinaldo Siegfried Gerling e aksi fu kari fu kon sidon arki luku o fa a wiki psa. Presidenti Desi Bouterse go fisiti Dritabiki, ma a no psa den dorpu di de a pasi nanga tapu-ai leki a no si den, bika a teki en ten nanga muiti fu saka, meki en futu firi a doti fu den kondre, go seki anu, kon sabi fesi nanga fasi fu den birti sma fu den kondre dyana, bika soleki fa presidenti Bouterse taki, na en plekti, ma moro srefi a abi en ini en ati nanga en ede, a wani fu miti nanga den sma disi, fu sabi den leki borgu, ma moro srefi kon sabi den fuka nanga nowtu, bika presidenti Bouterse wani fu meki wan fonsu fu meki den pikin fu den sma dyana teki bun skoro. Moro srefi taki den sma kan feni wan libi ini a diki fu gowtu, boiti den bigi wrokope di e meki bigi kruderi nanga lanti, e meki stinga fu puru a gowtu ini wi gron bogo bogo. Presidenti Desi Bouterse gi den sma na den kondre di a fisiti den dorpu, wi e taki kondre lespeki fasi na tongo, ma meki den stinga, meki den bondru, meki den man abi wan eigi sten, meki den anu kan moro big up, te den seki anu nanga lanti, te den kruderi nanga lanti. So meki geme na fu den, den kan dringi dresi wakti siki, bika na so en Desi Bouterse wani seti a kondre. A wiki di psa 13 memre fu DNA opo anu fu agri nanga a fasi fa lanti wani fu go stinga nanga Grasshopper Aluminum Company nanga Cambior, fu meki a doro so fara taki baka di den lasi sribi yara, trawan fadan sribi, trawan abi fu wiki en fu arki baka. Dan now ya so den e go meki a doro so fara taki den bigi gowtu kompania Rosebel nanga so moro fara kan go diki gowtu nanga permisi fu lanti nanga a fasi di lanti poti na ini wet. So bun taki a gron no e pori, milieu, so bun taki sma di e wroko dyana e wroko wan leti fasi, wan lespeki fasi, taki a no srafu den poti baka na bui. Presidenti Desi Bouterse ben sori na lanti krutu-oso DNA taki a e ferstan taki wantu dyeme ben de, bika iniwan fu den sma di ben kaka futu, di ben stowtu, a no taki na takru fasi den sma abi, ma ala den DNA memre disi na fu di den abi lobi gi den kondre nanga bun ferstan, di den teki someni muiti lasi sribi, meki a doro so fara taki te fu kba den meki stinga wan lespeki fasi nanga kondre. Ministri fu dorosei, lanti dorosei afersi, Buitenlandse Zaken, bakadati, Winston Lakin, e dyeme taki a no lobi a fasi fa nyunsu fa ambassade fu Fransman kondre kon na nyunsu. Son leisi sma e tyari nyunsu a gersi fasi, a wan e taki loslosi, a trawan e taki boribori, ma na fu di wantu sani mus seti na ini a moi oso di lanti bai na Parijs fu poti ambassade, taki wantu sani soleki brandblusapparaat nanga malengri sma di de nanga rolstoel, den no man krem a stupu, so meki wantu fasi mus seti ete, so meki baka wan afu yari dan di lanti anu doro no ya so fu seti den sani disi, dan a gersi taki na maka den poti tapu a pasi gi sma di e doro drape, ma a no so a de. Sranan abi wan bun kans fu go stinga wan lespeki fasi nanga den multinational Newmont nanga IAMGOLD fu diki gowtu puru na ini wi doti. A so kon na krin a wiki di psa di den tori disi e kruderi. Ministri Jim Hok fu Grongudu Afersi, Natuurlijke Hulpbronnen, e ferteri o fa nanga o san Sranan e go teki efu go puru ini na deal disi, bika Sranan a no kalaka di na leti na fowru mofo. Ma Sranan e kaka futu, e opo en borsu, e piri ai gi den bigi multinational fu meki Sranan no puru wan finga pe a kaba, pe kan feni wan anu ini na deal disi. Nationale Commissie ter herdenking van het jubileumjaar, bika a yari di wi de na wan futru jubileumyari. Hindustaanse nanga Chinese emigratie e memre, sosrefi a de 125 yari taki katibo ben kon tapu tangi fu koning Willem III, soleki fa a singi ben de a ten dati, 1 fu juli 1863. Ministri Suwarto Moestadja fu Lanti, Inoso Afersi, Binnenlandse Zaken installeri wan komte. Henk Herrenberg e tiri na komte disi, di sa meki a doro so fara taki 125 yari keti koti, soleki fa un ben taki didyonsro, 140 yari Hindustaanse emigratie, nanga 160 yari Sneisi doro dya emigratie. Sa nyan so wan fasi taki efu yu no si, efu yu no yere, efu yu no sabi, dan yu no de ini a kondre. Ala sortu opo-opo mekimeki e go de, nyandringi prisiri, ma moro srefi lespeki sani di e go meki Sranan nen nanga fasi fu kondre e go de tapu tongo nanga tapu yesi nanga tapu ini ai fu heri grontapu. Fu tru wan prisiri afersi. Di Sneisi ambassador Yang Sigang go fisiti mofina afersi, Sociale Zaken Ministeria, ministri Alice Amafo lespeki. Dan ambassador opo den tori fu den stinga di den ben meki stinga nanga Sranan kba fu yepi hori baka gi wi. Moro srefi, dan moro pramisi meki taki fu di Sranan nanga China na brada nanga sisa kondre, dan ambassador leri wan lo fu wan pikin kondre soleki wi. Disi na a fasi fa diplomaat e taki, wi e taki diplomatisch. Dati wani taki yu e taki a moro switi sani di de ini mofo. Ma fu tru, ambassador Yang Sigang ben puru en ati kon na doro fu ferteri taki a prisiri fu stinga nanga wan kondre leki Sranan. Dan moro srefi den meki mofo fu China sa yepi baka moro ete baka di a go seki anu kon sabi fesi nanga fasi nanga ministri Alice Amafo fu mofina afersi nanga meki oso gi mofina sma. A wiki di psa konfriyari ben de na Don Borgu. Ala di a prisiri di den Don Borgu sma ben sori na a watra di mu kon ete, ma den sma e si a watra kba ini den dren, bika den si den bigi 10 doi boisi, den plastic boisi di wrokoman kon poti, mofo taki, fula fula nanga biri, Charles Palat ben de drape leki wan prodo kaka, a gersi leki na en ben kon diki den goli, a gersi leki na en ben puru den boisi a tapu den truck poti ini a gron. Ma fu taki tru, na Charles Palat broko busi dei nanga neti lasi sribi, meki a doro so fara taki SWM, Surinaamse Waterleiding, di abi na winsi nanga wani fu poti watra gi heri kondre, ben kan doro so fara. Marlon Oosterling, en na edeman fu drinkwatervoorziening. Ensrefi ben taki wan monti, a no ben kan mankeri, ma ini fo mun ten, ini a yari disi srefi ete, dan don borgu sma, yu no e go yere dyeme moro fu den fu watra ede. Tan arki luku o fa a wiki psa. Sari nanga prasiri, sowtu nanga switi, pita nanga swa, so a wiki psa. Ondro fori fu DOE, politiki partij DOE, Marilyn Aaron Dens e dyeme taki lanti nanga mofo de taki den wani tapu korupsi, ma nanga soso mofo wan den e taki en, den no e taki en nanga den ati, den no e taki en nanga den yeye, bika a no e meki pikin, den e puru bruku ma den no e meki pikin. Dati meki DOE sa tan broko busi, sa tan lasi sribi fu broko na maka fu korupsi ini wi kondre. Den hori wan seminar a wiki di psa, soso DOE nanga VHP ben sori fesi fu sori taki den wani broko a maka fu korupsi ini wi kondre. Orga, Vereniging van Auto-importeurs in Suriname, VAIS den kari en na syatu, abi na marki fu poti wan keurmerk fu autohandelaar. Dati wani taki efu wan oto kon, dan wan sani mankeri, efu na carburetor, efu na watrapompu, efu na exhaust, efu na vering, efu na osan, dan yu no abi fu go begi presidenti of efu assemblee taki autodealer rij yu leki asi, teki yu moni, a no wani yere moro. Bika den man disi, lespeki Diraj Sukai di un ben sabi leki jeugdparlementman, nanga tide na dei a no de moro, Mahinder Duki, na den tiriman fori nanga sei fori, den meki a doro so fara taki wan keurmerk de, so meki mi nanga yu no abi fu dyeme moro te un bai wan tweedehandse Japanner e rij, taki tu dri mun yu rij a oto, a broko, dan yu no sabi pe fu go, bika yu ben prakseri taki na wan lespeki wagi yu bai. Ma sobun keurmerk na wan sani di e go de tapu mofo fu ini borgu now ya so ini a kondre. Te yu e go bai wan oto yu e aksi fu keurmerk, bika yu no e bai puspusi na saka. Teki presi driko fu delinquentenzorg di e luku strafman, Paulus Pinas, e sori finga fu waki taki strafman lowe kmopo na strafu, bika tra dei tu brasyon lowe, a tron spotu srefi fu kondre taki na bal, PA ben luku, sipiri ben luku, a no abi fu de so, ma fu di aksi e de, Moederbond e kaka futu nanga ministri nanga den sortu sani dati, dan Paulus Pinas e waki, e bari fu wi waki, bika na ini den sortu afersi disi, ini den sortu okasi disi, dan strafman e kisi kans fu lowe. Bond van Leraren, BVL, wi e kari en na syatu, e kruderi sensi september a yari di psa, ma den no feni densrefi ete. A wiki di psa den taki ete wan tron nanga OO, overlegorgaan, ma na soso OO nomo e meki ini den kruderi, bika den no e meki pikin. Falis ferteri taki a no abi tumsi fu ferteri, ma meki un tan waki a tori disi, bika lanti mus sabi en ferantwortu. Falis e sori ini na a fersi disi. Bond van Leraren di un taki di dyonsro abi na ferantwortu firi ini ati nanga ede tonton taki den go leri den memre fu den. Boiti taki fu leri a skoro, dati den leri ini skoro kba, di e meki skoromeistri nanga yufrow. Ma moro srefi nanga den ati nanga ede tonton fu kon sabi fa fu wroko nanga son pikin di boiti taki den no e leri, den were den a leri fu trawan. Moro srefi den meki skoromeistri nanga skoroyufrow e lasi prisiri fu gi den wroko, e meki den kisi atisiki nanga so foro fara. Dati meki ondro na fraga Education for All en HIV AIDS den go meki a doro so fara taki boiti skrifi, leisi, historia, ala den vak di den leri a skoro, dan moro srefi koromeistri nanga yefrow e go leri fu de moro fiksi fu leri den pikin fu du den wroko wan bun fasi. Hans Turenhout na wan afkati, a ben de afkati na Holland, a de now ya so gastdocent na Anton de Kom Universiteit. A man disi, meester Hans Turenhout, abi na lespeki leri fu fa fu seti wi libi makandra, taki wan bronbere no de sei wan skoro, taki wan samiri no de sei wan atoso nanga so moro fara. Ini wi libi makandra son leisi birti e fasi nanga makandra, a sani e go na skowtu, a e go na krutu. Ma meester Turenhout feni taki wet seti so bun ini wi kondre fu ruimtelijke ordening, bika dati na a versi, dati na a fraga, a fasi fa yu e seti wan libi makandra, taki tra wet no abi fu meki, ma na a wet nomo un mu waka na en anu. Meistri Hans Turenhout ben taki nanga ministeria fu ROGB, ministri Guilmardo Kromosuto, moro srefi e gi les now ya so, a e gi skoro na universiteit, so meki trawan kan abi na lespeki sabi fa fu seti wan libi makandra. Wan prisiri tori a wiki di psa, Kaseko poku band abi tijd di wi sabi, bika den prisiri wi yesi, e meki prisiri go na tindi nanga futu fu wi kan broko poko, si dansi na fesa. Abi tijd teki na lespeki wroko na en tapu fu Stinga nanga OS Lobato School fu den meki wan nyun pikinnengre singi fu broko na maka fu dreigi. Na partijcentrum fu Pertjajah Luhur a singi ben pristeri a fosi tron. Michael Deira mus kisi a grani, wi mu naki anu gi en, wai anyisa gi en fu na fasi fa abi tijd tyari en srefi ini na a versi disi fu meki wan singi di sori taki pikin no mus dreigi trawan bika a e pori den prisiri. A doro so fara kba taki pikin kiri densrefi fu di ala trawan ini en klas efu en pasi e dreigi en. Grantangi di teki ten nanga muiti fu sidon arki luku o fa a wiki psa. A nyun wiki di opo meki a tyari soso bun nyunsu gi yu. A wansi o hebi alen fadon, a wansi o tranga drei hori. I merki no mus bron, i aleisi no mus pori. Grantangi di ben teki ten nanga muiti. A dyosi tan bun. Fa wiki psa, di tyari wi kon dya. Sidon arki luku.